Нагахангалас бастынгы чата балгы түмсер. Улусы чат оны джекерген политика тербар былынета бастынгы лалях тирелта атылыр сетистен. Итин нюкүрдік аты 2016 сылтымыгынан чат оны джекерген политика министерствата туттыр бұта. Улус бастынгтан бастын чулуттан чулу чатамустан кем учутал, кем барас, культура, общественная и гаулалир. Лидердар араси дэлэх тэркэлэн кюннэрин билсейттэн сағалатлар. Мэнгэ ханлас луғын дойду студиянларын тэмсиютын бэрсэдэтлэнэн Улалир физико-технический институт экис курухын студиона Альберт Терентьев ычат билигин улус айдыгла хулык колорон Улэне камнаха өрө тудуақтақ дэн санатын улэстэр. Беги республика вот хасынгы да болар. Республика вот да болар. Ан дойду хэм бир ычатден хасынгы да болар. Беги ытык кыджағастар бұд, беги ытык сүбәхеттер бұд, бияға әрінелер онына итағайалдар дейін. Адекмал. Күнікке саңаргар бал туламыстан бастыңтан бастыңы чаттар аттанын нағырадыланылар. Улыстағы әдір джейкерген көрәкі ұйылы ақтыра республика ұлыс джейін керен көміске әбіт жаңқады нәлегеттен. Әдір ғыл Алексей Уна Татьяна Говравтар сыл бастың джейкергені аты ұлылар. Еккен оға искусствуатын осколадығар ұхуятшынан үләлілілер. Беге бұ бәбет, дойды бұд, хайдарын туғыр, күшке, үләлі, хамның әдері чаттар бұд. Конечно, үләк көрдәді қаққанда бағарап бар. Бек олығыр білген Югуска гаданы, манных же влелих пыльных обеда, дойду вот тем барам от бардах. Патриотической, она вот кишка не вот ту. Ты гельгар олус чугай, халгында хиве хея, джонна харгета. Арасай гага ытчат мэнгэ хаңлас улухугар сылын ақсын үлэлі келері гүз. Ол күрдік Сардана Владимирова 2016 сылғы өрағын бітерен келен, земский доктор программанан терапев бірағынан ананан келен тағарылақтық үлэлі сылджар. Үлэлім наха үчугей, коллективом на хайчугеме. Вот где тут не нарек хелга арендлан за свой счет улором в леди, а вот тут не нарек он на так барте чуек. Улу сайды тыгар төһү болар ытчат өссөдө сайда үнөр көлөнө кескелге холобор болат туруктара. Гүлнара Лукманова, Александр Шадырын, Денис Петров, Саха телевидениеде мен аңлас.